O'n i'n smocio ers 20 mlynedd, bo di trio stopio ambell i waith ddim di llwyddo. Wedyn gath yn plentyn cynta ni i enni gyto mab hynna fi. A nes i stopio pan ddod yn ôl ar ysbyty. O'n i'n tymyn eog yn smocio amgylch babi bach. Dydy'r awydd na i gael sigaret. O, mae'n tri ar ôl sgynnau'n y pecyn rhaid fi'n allan i brynu mwy o sigaret. Hwnna di mynd o dy fywyd i, so dyma bod bywyd llai stressful heb sigaret. Dwi'n gwybod mae'n pris o sigaret, dwi'n fynd i, nes i stopio smocio 4 mlynedd a hanner yn ôl ar y pryd ni'n talu tu chwefin 50 am bach o sigaret, so ni'n smocio 15 gig yn y diwrnod. Rwy'n mae'r brand o'n i'n smocio bron bod 9 pint y pac, lle dwi'n am cyngelfri bod wedi safio dros 4 mlynedd a hanner yn hawdd 10,000 o bunnau. Mae hynny'n llwyth o arian. A mae'n gwneud gwahaniaeth yn ariannol fi'n bendant. Dwi'n meddwl rhaid i gael rheswm i fod eisiau gwneud o'n lle cyntaf. Rheswm go iawn, rhaid i ddeud dy hun, dwi eisiau stopio smocio. Ac os ti'n penne mynd i stopio smocio, gnafo, dal ati. A just ffeindio'r rheswm i'n neud o. Mae'n safio gymaint o arian i chdi. Mae dy iechyd i'n gwell oherwydd o. Ti'n mynd drewi ddim mwyach. Dwi'n cofio sut ti'n mynd allan, cael sigaret. Ti'n mynd i lle di yn stincio. Stopiwch smocio, mae bywyd lot neisiach. Mae'n rhatach a ti'n mynd drewi ddim mwyach.